Video kali ini saya mau membahas apa saja sih yang tidak boleh kita lakukan atau sebaiknya kita hindari pada saat kita sedang batuk ataupun batuk pilek. Yang pertama adalah makanan-makanan yang tinggi gula, termaksud minuman. Jadi buat Anda yang suka manis-manisan, sebaiknya dihindari dulu. Kemudian yang kedua adalah makanan-makanan junk food. Kita tahu makanan-makanan junk food juga tidak baik buat kesehatan. Kemudian yang ketiga, hindari makanan-makanan pedas dan berminyak. Yang keempat, hindari es krim. Nah, mungkin ada yang berpendapat bahwa lagi panas, enaknya minum yang dingin-dingin, makan yang dingin, seperti es krim. Ini akan membuat tenggorokan kalian lebih tidak nyaman.